Hi and hello, good evenings. Today I am going to recite one of my new poem, that is Bangjok Aphanta Akoi Pideri. So let's start. Bangjok aphanta akoi pideri. Nang mena jongsi sele jinte, nang kai kemang ason do-an ta, nang sonsi chingtonri pu kechun un-e. Asai mo benban. Komane chephong amekar le pini. Rat det asai apharman nang pa-oi dun poi ta. Pirbi choboche aron hokpen nang ta chichini te. Aron ave kipudamji nang pen le peprang pre te. Pima klemji do so pirbi, chepetin te ra methang arpu. Cheme pen chunche tik, bor-i pondut henlo, ejutang jubat apun, ehorang asakhi. Bamonpo sokrot alam, vothung aso, thebin theban puke. Mo bang ajok ajak, nangli ta, nangli rit. Asok jangdena, lasi. Bangjok aphanta akoi pideri. Jongsi labangso hirjir arju mesen le pute, nanglitum kadokave ta neli channel subscribe ik tha, lapen un anke neli YouTube channel pachethang ik tha. Kardom.